Molweni, lo usepikitsheni nguDlubheke Khuzwayo ohlala kwindawo ekuthiwa kuseNquthu eNgqulu. Lo mfana lona ungumfana ocaba uyaziwa njengokuba engumculi kamaskandi. Kuye kwafumaniseka ke ngokubana unamatyala atyholwa kuwo, ngamatyala ke lawo okubulala abantu abayi-7. And ke le nto ivela ngokuthi abantu ababuleleyo bayi-7 akababulelanga xesha linye, wabulele ngamaxesha ohlukeneyo. Ngoku le nto yonke kuye kwafumaniseka uba ngoku ivela ngoku sele engumculi kamaskandi. Asikawazi ke la matyala ubana ingaba ayinyani na okanye akayinyani, kodwa ke uba ayinyani into ethi lo mfo lona wayeyinkabi wawujikwa ngumculi, okanye ke mhlawumbi ke le nto kamaskandi into azimela ngayo asazi. Sisezawuva ke enkundleni yamatyala uba lihambe lahamba lathini ityala. Ngoku ke wenze eyona nto ethe yanengqondo ngobana athi xa efunwa ngamapolisa azise, kuba ke bengafunwa njengamapolisa nje, ebefunwa nganga kuthiwa yi-NIU. Nganga ke siwaziyo ke nathi uba hayi awadlali tu. Ngoku xa kuthe unkabi xa ayivayo uba hayi ayakufuna la madoda, waqonda eyona cebo lempilo yakhe ukubana makazise kuqala kuwo, angalindi wona abe ngawo afikayo. Ngoku ke sithetha nje ngoku useluvalelweni lo mfana, ubanjiwe. Ubana ke ngoku uzawuya nini e-court ayoxoxa, leyo ayikabhengezwa kuba ke namapolisa kwelabo icala asaqhuba uphando. Ayinguyanga yedwa umfana otyholwa kwezi zityholo, qha ke kuba yena engumntu owaziwayo kwaye futhi kulula umfumana, aye aqala ngaye ngethamsanqa ke wazisa kuqala yena kuwo. Ukubana ke eli tyala lawuqhuba njani, ngokuye ke si-aphdeyithwa saye ke ngoku siphowuste sitsho uba kwenzeka ntoni njani. And ke ungalibali ke wenza sure ubana uyalayikha, uyasubscribe kule channel, uyayishera ukuze nabanye bakwazi umamela ezi ndaba. Enkosi.